Mae'r cynnwrf yn codi yma yn y shed gneifio wrth i Gymru herio'r hen Elin Lloegr yn yr ornes gneifio gwella masnachol. Dau o Lloegr a dau o Gymru, Elfe Jackson a Reinald Hughes i Gymru, ac Andrew a George Mudge, tad yma bod of naint yn Lloegr, yn trio'i gorau glas i ddal fyny fo Elfe Jackson y Cymro, fo sy bell amlaen, allan oedd afad ola, wedi cnifio pump eisoes, a dyma hi i chweched, a'i ola am y dydd. Sgwn ni, ysdyn nhw'n mynd ddal o, Reinald Hughes, i fyny'r gwddw, ar ei bimed. Andrew Mudge, fod i'r gosa at Elfen, mae o'n troi am adre ar dafad rhif pimp. Andrew fan hyn, bachgen ifanc, wedi dysgu'r grefft gyda'i dad, dipyn o frain, dwi'n siŵr cnifio, ochr oedd ochr efo'i dad, dros i wlad. Wrth i ni weld Elfe Jackson, fo sy'n bell amlaen, a'r chwys yn diferu o'r dalcen o. Wedi cnifio pimp yn barod mewn 12 munud, amser cyflym iawn, chwarae teg. Andrew Mudge, dyn ni'n gweld o'n y cefndir fan cw. Bron ag orffen i bimed, un ar ôl yn y gorlan. I gyfaill o'n y gorlan, yn dal y ddafad yn barod iddo. Ond Elfe Jackson. Does neb yn mynd i ddal o, dwi'm yn meddwl. O hanner ddafad o leia ar y blaen. Ac yn cnifio'n rhwydd, yn cnifio'n hwylus. Cymro i'r carn. A dim eisiau rhoi siawns i'r hen Elin giro hon. Reinald Hughes yn i fyna. A George Mudge, y ddau cnifio. Trawiad am drawiad, dim byd rhwng y ddau yma. George Mudge yn troi gynta. Di achub y blaen ar yw chydig, ond diodd i'n byd. Mae'n dibynnu ar y ddafad, os ydi gicio yn y ffidio. Ond lle mae Elfed arni. Dyn ni'n gweld o'n gornel y llun. Wedi troi am adre. Bron i ddafad o flaen y lleill i gyd. Trychwch ar Elfed. Dyma fo i chi. Lawr. Yn mynd lawr am adre ar ei ddafad ola. Cnifio'n rhwydd. Gwasgu'r pen allan lle bod hi'n cicio. A fewn i'r goes ôl na. Unrhyw funud rwan. A fydd o'n gwasgu'n bottom coch na. Bron iawn. Mon agos ai. Oed i cnifio'n arbennig. A safon uchel ar hwnna i orffen. Tynnu'r glenedd ar y gymffon. Rhaid gofyn bod y croen yn tynnu. A ryw un. A dyna ni, Elfe Jackson, yn gwasgu'r bottom coch ar dorf. Yn llong gyfarch, Andrew Mudge di'r gosa ato fo. Y sais o ddyfnaint. George Mudge fewn am ei ddafad ola. A Reinald fewn am ei ola. Ond Andrew Mudge yn troi am adre. Fo sy'n mynd i orffen yn ail. Yn y prawf mawr, rhwng Cymru a Lloegr, sgwn ni pwy sydd wedi gwneud digon i godi'r tlws.